niya. Doon kayo tumingin. Bilis. Ice cream. Kuha kayo dali. Ito yan. Ba tayo lahat? Bilis. Sige, isa lang. Bilis. Kuha na. Bricks, kuha mo yung isa. Kahit ano, ayoko. Yan, isa lang. Share na lang kami kasi may sipon yan. Share na lang kami kasi may sipon yan. Tara mo na, be. Okay. Pasok nyo na dun sa counter bago nyo kainin. Ayan. Nak. Lisa, enough na. Nakikipag-away ka. Pasok mo yan doon. Doon.